Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor Ruáingga báiyain bóinain zedún zaga bi zaga asé, ítarallá aijja mui dui sairor hotá hoitó sañr. Mor nam óilde Daktor H Kamal. Bormáttu 1987or mazé medikel daktor hísabe daktori fas goijjóm. Mui ehón Sidnittú homodde. Mui e hotá andase aijja hoibólla sañr de Covid-19 ehón uggúa noiya biyaram soledde, íbar babote Rohingya Medic Organization torfóttu hotá hoitó sañr. Onora hoi faro, Covid-19 coronavirus hoó de íba uggúa gura virus, virus hoó de íba beci cóñço jinis. Endilla cóñço de uggúa horeire 10,000 borat gorí ek borat óile íba óilde virus. Onora aró hoi fariba, virusor biyaram ókkol luti asé, aranga, hepatitis A, B, C, D, baade añárattú óde galthouwa, iín ek goza virus, ar hámica añárattú influenza hoó, thándi biyaram óde, iín ek goza virusor zoriya óde. Mogor ei noiya hálotor virus ibá de asé, ekzonottú ekzon farar mazé beci de yían onora hoi faro. Zeén niki duniyai zaga ba zaga ói giyé ehón, beci manúic duniyaittú fúrai giyé virus dui tin macor bútore. Hétolla buli añárattú yó e virus ibár babote beci húciyar toón saá buli mui aca gorór. Toi e virus hondilla fara buli hoile foila cúrut háñcar de háñcattú fara. Háñcaile kuthi kuthi virus de asé boiyaror bútore foóñse goi, gura gura, gura gura giya hísafe, particle hísafe foóñse goi. Híin de asé eçe boiyaror bútore táke. Híin de asé kamarar bútore táke. Híin de asé bout fut dure fare fare. Ar de asé hé háñc giya híin de asé honókkan plastic, luwa, honókkan giyar uore táile híin bout din táke. E jinis hontaráttu beci risk buli hoile, zeén niki añára dorza kúli, eçe dorzar mazé doroni ókkol dóri, héndilla de asé, garir dorza, dorzar, giya, kirkirir, baade añára héndilla dóra foré de jinisottú át ma bazi aró. Baade át musafa gorón, aza-azi gorón, iínor torfóttu óit fare. Ar ekkán jinis de, añára bec manúic gura kamarar dola ói de endilla mamala, zeén niki añárattú bazar asé, garir station, relor station, airport asé, ar de asé mosjid, madrasa, iskul, héndilla manúic beci dola óde zaga, zagattú de asé, boiyaror bútore asé de tar, hétolla buli ekzonottú ekzone farai, yare de asé sorai zar goi de yían beci lot fa zar. E virus ibáye honó bocó no sa, tuangor gorifó no sa, dec bidecó no sa, ókkulunottu ódde dahá zar. Alhamdulillah, aij foijjonto añárar manúic beca beci kuta kuta gorí roiyé de kemp ókkolot aijjó óiye de fúna no za, mogor añára beci sinta gorír yíanor zoriya. Añárar Ruáingga báiyain ókkol, bóinain ókkol dec bidecót asé de ítara, oinno oinno bodda decót, gura decót asé de ítara, meherbani gorí ítara hoi faribá ate hañsé óiye de yían. Zeén niki añárar Australiat ehón ate hañsé óiye. Toi mui óitarare aroz gorór de Ruáingga báiyain bóinain, zetará niki Saudi Arab, Pakistan, Bangladec, Malaysia, Australia, Europe, America asó, meherbani gorí dece kanun niyalai de yíanoré sóiyi sóiyi fúniyaré gorón nan behétor óibo buli mui buzóm. Héçe bútore tinnán hotá hoiyé, onorá de asé góno góno át duiba, baade de asé niyala gola húciyar goríba, social distance, ekzon ekzon dure táiba. Meherbani gorí yían añára zodi gorí fari yían behétor óibo, oón no de mani ki óibo, héto dórai faribó né? Añára hámica hoi de ekkán hotá asé, meherbani gorí yían añára no goijjúm. Zetará alemulla ókkol decór kanun adde sehétor babote mocuwara dir, hítarar motafek añára de asé goríyum buli añára buzir. E jiníssán añáttu hoití añárar kemp asé de yíanoré ekká gorí añí beci sinta gorí aró hoó forer. Kiyólla añárar kempor mazé onorá hoi faro faní nái, faní faití beci duk. Góra loi de asé cúb dóra fore. Ar táa tuwai yó beci duk. 10 fuçor mazé 10 zon manúic táa fore. Hétolla bóli añárattú ekkán noya, añára héndilla táa fore bóli hoói, ar virus aiyó kina añára zai no faribo, héno boi táki no faijjum, añárattú kissú jinis añárattú de asé suzuk gorá foribó. Onorá hoói faro, e virus aij foijjonto ibálla honó dhaktor ókkole dabai ocúd niyalai no fare, zeén niki sui mare, vaccine mare, ibá aijjó niyalai no fare. Sirif tinnán corot, ítara hoódde ki, ei tinnán corot mutabek solile de asé, mane ki, ekzonottú ekzone fara homi zaiboi. Hétolla añára ei tinnán corot óilde ki ekkán ki, mane átoré saf sutura gorí sabun loi duwan gono ono. Baade de asé mukór mazé face mask don, mukór mazé cover goron. Foila yían de asé no foribó bóli hoilé, ehón fisóttu yían foredde dahá zar. Tin nomboror hotá óilde hás gorí beci zorurot hotá, social distancing, mane ekzon loi ekzon dola no, dure tákon, héndilla beci manúic dola óde yíanottú ek zagattú ek zagat no zon. Yían, e laházor gán beci zorurot. Toi e virus ibáye aij foijjonto gura fuain, juan fuain híinoré hom gari goré, íba virus íba góli liyó, mogor boc óiye 50-60 bosór óiye de ítararé bec gari goré de yían lot fai giyé. Hétolla añára beci sinta gorí de 20, 50, 60 bosór barai giyé ói, ítarattú oinno oinno biyaram asé, ítara beci riskot asé bóli añára buzír, añára ítaralla beci suzuk gorá foribó. Oón no buijjó de, gura adde juan ókkol añárattú óile uggwá añára kissú no óibo, eno no buijjó, kiyólla añárattú ói baade añára uitararé fargarai diyum de yíano añárattú báfa foribó. Foila foila gura adde juanottú no bóli hoilé yó ehón aijja goto 3-4 din agottú fúna zadde, Laturattú loti gura gura fuain 12-13 zojja, 20 bosóijja yó, mani hótara óiye de yían de asé fúna zar, beci noóile yó. Etolla bóli mui de asé hokkán hotá giyar mazé, kemor mazé hoitó somodde, añárar hás gorí refugee kemot asé de ítaralla. Toi ek nombor de, eçe hodún risk, mani oinno zonottú risk beci óde hodún moóic asé, zetará niki kemor kuna hana duan dara asé, ítarar hañsé moóic zon beci aiyé. Market, mani bazaror mazé, bazar azar tatar hari beci, ítarar hañsé manúic beci aiyé. Ar de asé saikewala, rikcawala, taxiwala, ítarattú de asé gono gono maincór loi dola ówa fore. Ei ítarattú ekka beniyomor beci uciyar gora foribó, ítarattú gono gono át dúa foribó, sabon no táile fafán gorí duaiyaré gono gono dúa foribó, meherbani gorí. Ar de asé mukór mazé kabar goron nam behétor óibo. Ze honó halote át moza, onora zodi plastikor át moza no faile, ze át moza ledaror ók, haboror ók, faiyaré fottí din zaiyaré dúi félaiba, meherbani gorí. Meherbani gorí yián ekka beci uciyar goille gom óibo. Kiyólla onorar taxit uçíbo, bazarot aibó, ítarar zoriya kemor mazé asé de ítarar hañsé de asé biyaram no foóñse bana, yián beci uciyar gora foribó. Toi arekkán jinis de asé, añárattú hás gorí, meherbani gorí, góror mazé tónnan behétor. Añí hoi farir, mani añárar kemor mazé zanibo goi, añárattú honó zaibar zaga nai, ek zagattú ek zaga dhengan guccí asé, aza goré. Toi meherbani gorí añára de asé 3-4 macór loi añára bordac gorí, aza egan homai felaiyum, kissú hotábattára hoón táile telefonot koiyum, net tet kúli dile de asé, mani ki Skype loi, IMO loi, WhatsApp loi hoiyum. Yián to fare. Toi añára yián hás gorí uggwá manúic Citanottú aiccé, Haccá Bazarottú aiccé, ar noóile Tennagottú giyé, meherbani gorí endilla gile ekka gorí dure táikko, ítararé yó hoiba de meherbani gorí zorurot no táile kiyá no aiccó, telefonot hotá hoiba, hotá yián hoiyó. Toi añára hámica añára de asé musaba gorí, aza azi gorí yián de asé, ar 3-4 macólla añára de asé meherbani gorí yián forez goijjum, salam don táre diyum. Nuwas wagaira de asé góror mazé joma di foijjum, fuain sain, fuañti loi. E thaimor mazé no foré de ítarattú yó fora foribó, kiyólla añárar uore mosibot aiccé de tolla. Meherbani gorí e thaimot no foille ar foñtto foriba. Mogor mosjid wagairar mazé añára itta no zaiyum. Onora hoi faro bálla añárar Héram Corif adde Mosjid Nobowi, e din yián foila cúrur mazé bon goijjé de. Kiyólla bon goijjé buli hoile, mani ki alemulla ókkole buijjé de ki yián zorurot de yián bon goijjé de. Toi héndilla añárattú ar dawotor ham asé, jut asé, cilla asé, iínoré añára 3-4 mac añí sobor goijjum. Onora añárattú dawot diya foille, telefonor bútottu de asé, WhatsAppottú, mobailottú ziyán don asé diyum, mani ki yiántu, yián ekka 3-4 mac sobor gorór nam behétor óibo. Ze honó manúic biyaram goijjé, Háñcar de gola bic, nakottú faní aiyér. Meérbani gorí ekká gorí somoi gorí ar oinno manúic loi no miyaile gom óibo, zitará sehétor zimmadar asé, ítará loi biyasana gorí test tust gorón nan, hás gorí e thaimor mazé bicí zorurot. Onorá farar matár duanottú paracetamol hái ar boi no táiyo, meérbani gorí e thaimot. Toi kella homot de endilla zodi onorá zodi kissú no óibo, ki óibo, eto dhorai faren buli hoi ar gór bútore raái dile, onorá ekzonolla nuksan óibo de no. Guñça kemp tiyalla miliyon miliyon maincólla yián nuksan óibo buli buzí ar nizottú gora foribo. Toi añára de asé ehón hóran aiyér, añárar kempor bútore añára dec bari félaiyaré aigiyói bout duk hoctho faiyaré. Eçé de asé túra mura biya cádi ór, sámne Romzan uggúa aiyér, Id aiyér, baade doilla bodoilla fatiya wagaira ór. Meérbani gorí ei 2-3 macor bútore añára inoré bicí faille bicí forés goríyaré bicí hom hom faille no gorón nan betor óibo, dui sair zon góre góre goríyaré na salon wagaira rañdí oinno góror mazé di feçaile fariba. Duróttu tái, mogor góror mazé aníyaré dor dor nan, manúic beci beci aní, melar dóil gorí gorón nan behétor no óibo fán buli buzá, meérbani gorí onorá yián buzíba buli acá gorí. Toi añárar kempor mazé bout juan fuain ókkol asé, Allah dile student ókkol beci asé. Mui uggúa onoráre aros gorór de meérbani gorí e zimman onoráttu loiyaré, onorár kempor bútore acfase, hás gorí social distancing hoó de jinis sán de asé, hoddúr zorurot yián onorá maa boin ókkolore, murubbi ókkolore buzaiba buli mui acá gorór.